mayambu ahan namakda wadina chonggi maikadagi ikok nona taram no okshari hawjik tabidasi akoina pujarak warida sosobi warigi kunchuba tangka ngasi tangkak sidana warisine kari kamdoriba mayam puna mangna wari asi amuk puna taminarasi tabidasi sosobi gi kunchuba tangka taramapan suba tangka adugi losilakka matamda sosobi amadi kalu yamna nokminaki yamna harauki kaluna khangdabdagi sosobigi singai manaka thamliba lai sanabagi thamliba puse singado bang sisinarubada mathong maram khangdaba yamna motlaba yamna thidaba angakpagi masak oraba lai am tholakhiba madugi matau singadu bu ningsing kalu am sosobi nokminai makoina suma nokminaribase matam masida kalugi mamadi yumasida leiba nate masimangna singai sigi manakta makoi ani wakhan nungaina nokminabani wari kaya ama sanabani adubu kariguma lanfam amagidamagta makoi ani se sem sadabadi yaroidoribani sosobini yamna kana matiang pangduna mana honaduna kalusu hena mahai hainaba amai bamagi saklolase mangunasu oiraknaba yamna kana honarko matangni aduga nakal lamadana amai baluke mahak naitom tana leiba matamda wakhalasi yamna khali yamna tamthiraba sathiraba saroi kaya amana luke gi matiang pangi aduga matu chombi sumagi manakta leibani masi khudimang ase amaibu luke gi manakta leijaba tarabsu luke na matam punamakta sosobi budu kawba ngamde khenabasu yamna khenaba habadu ore leiriba saro singna magi damakta mateng pangbaga sosobi hairiba saktam maduna magi damakta mateng pangkiba kaya sigidi yamna khenaba habadu orami masimangna sosobi gi mathakta kariguma khara tawnaba khonarabasu magi mathakta landanaba khonarabasu matam ayambada mahagna sosobi bidu adumuk ningsingi karigi sosobi gi matik mayai mana tawkiba thabak singado kawba ngamdabadagi asuma luken ningsingmani mana khanbani adubu sauningli pendribani haduna mahagna su yamna kalam mai tharage sosobi bu amuktang di mai thiba pirage habse luke gi wakhaloni luke na tattana khanjaba magi phirebni somda su kaluna mama udaba mama leitaba tanja singda yamna kanna honaduna sosobi gi matengdagi mahai sing hainanaba kanna honaba matangni makhoi ani damak singai sig manakta sum leiba mahai kaya ama tamlaga leiba matamdasu sosobi se yamna magi masada waba habada problem matam maya mada angang singa punba marmapang kaya ama ka punba nungai jaba sosobi ni masimangna mangonda yamna waba habada pharakpadagi lekai sigi nangi namanaba sing leibra marmapang amanisu ngaktang punduna koise nokheduna wari khara sasi natrabadi ibani da pulaga leiba lai sanaba oraiba asiguma thaba kaya sida aisi isasi kaino matore haduna kaludu yengduna sosobin harami madugi wadu tabadagini makhoi anina asumna laigoba mahising tamdaba matamda lekai adugi kaluga hana pulamba mamanaba mani lei makhoi gasu ngaktang punduna chatpa thokpase adumak tarami kalusi pakhangni matam mama sosobi ga thinadringai mahakse mamanaba singa punduna ngaktang su koijarui aduga khoida jaba nusiba nupi su matamuda leikhibani sosobi ga thenakiba magi hek punkibadagi asiguma thabak su mahakse adumak tawkide adubu hadakti pakhang oibanina magi su yening tha haibado dum lakpa daribani masimangna koiba chatpasu sosobi da mana haduna khare koiba chatnabagi thorangsu makhona torako matangni mama leitaba matamdana makhoi anina laigaba mahising kan orairi aduga farak ataidana mamanaba sing punduna amadi numidang waromgi matamda pakhang machagi haunabi khoida jaba nuksi jaba nupi sing adiga thongalda ngahang kalu amadi sosobi makhoi sing ado chattuna nokhena adumak chatminari mathangi numit amagi ayuki matamni sosobi amadi kalu yamna ngana hagatuna makhoi ani sajela ame makhoi sum lakpada kaluga hana pulamba mamanaba amani sukuk thole aduga makhoi punna lamhang amik manakta lakpani lamhang sida ngaktang chen chongdan makhoi sanarami aduga amuk phaminaduna wari kaya ama sanai mamanaba ani dudi sosobi ka hana na pundabani adum lei habudi khanglabasu aduba ngasidi sosobi ka pundana wari sanaba sosobi na khadang kaya ama thadabada mamanaba ani dudi hekta nokpana kaino matarami sosobi ka wari kaya se tapsha manungai jarami numisidagini matong tarakpada sosobi ka dum puningduna mamanaba ni se adumuk lerami sosobi na wangalakpa
माना तौब थबकसिंगदा ममानब अनिदो कन्ना कन्ना नोकजै यामसु नुंगाइजरम्मि मखोइना सुम लाकपदा लंबी की मताय अमदा खोंबान अमगी मयादा गरी तता गरी अमसु पुथरगा लेरिबदो उरम्मि मदु पुथरगा लेबदु उबदगी मखोइना ngakhtang changduna ingkatpa yadra malene mapusu leite yana putharene haduna ngakhtang wangna ni ngai matamni mamanaba amana changchinduna haipet yelba matamda gari adugi hek mamang maktada table wash gari amakhak yamna phadana leiribado urami machuchu phajai madu ubada gari ne phajarida as masidi kar thamadi phajani he asumna ngakhtang hairubani sosobisu kalusu कदाइनु येंगी येंगे हादुना ngakhtang yengnei adubu gari ase makhoina mateng pangduna sosobi gi mahi gi matena ingkhatpadi yabani mamanaba ani duna khangkhini haduna ingkhatpiramje ngakhtang yenaduna wari saramnaga makhoise aduma yumna laknakhi mathangi eu angan matamnadi mamanaba ani duna handana sosobi amadi kalubu kowbulaklami kaluna yungmi thongado hangdoi makhoilo singe कादा चला उलाव हदना काधे चलको मतंगनी कादा चलको मतंबदी ngarangi numit thena tata gari manungudu yoromba gari edo nasidi kalugi table duk mathakta nana khliklerami madu ubdadi mamanaba ani du muni gelaga asidi ngarangi du natrane hadun hanari gari edo chosobina lona purga lakhibani chosobi gi amale menabu kaino phajai asima mong tai harabadi hekta pamjabi amakhak lei magi maduni mana taruriba chosobisu makhoina adumna hainaribdu tai adubu karimata khangdaba saduna nakalamda isai ngangduna adum thokirami karige masigi matangda wa kumna halakadore haduna mana khanmadigi tumina thokibani kalu chalako matamda mamanaba aniduna amaga muni aman hari asi gari sidi ngara ikona phajai hainabudu natrani nangna puraira haduna kaluda hai kalusu gari edu udabani madu ubri yamingna asidi kana puraiba asida ina nate haduna hai mamanaba amana mukalu yengduna hai yari bango akoi kasum logi hairoi phajai ka haiba nang phatine hana purga la ine kalu di khangdabni na asengmane asi aina purakuna de sosobina purai jalane amana ma hai yare sosobi kasum khangdabra taina bino nangna purakmani losilo chala silaw haduna makhoi losinaduna chatnaba semsai sosobina tawriba thabakni kalusu sosobina orangani habase jingnaba phawi asumna amuksu ngasigi numitasu sajen kaya ama tawmina chuminai numisidasu lambi gi matai sida makoina sum lakpada karigbo posak amani ubada mamanaba singaduna asidi phaje he asidi pami he haduna he khairuba jase mathangi numit amada dum kalugi yumda leiba habsidi soidrabani asumna makoina pamjai phajai harba khudima singase sosobina hekta magi mahigi matena khangde adum puruga lakhibani asumna sum tawbani mamanaba singaduna ayuki matamda hawbala pa khudingi makoina haram haram posingado asumna kalugi yumda lerambada makoi singak sunga karino ne akoina pami haibani kole purakpuna hekta halisibo masidi nupira pami hairu jaroine mathangi numita kaleram dumalene sidi pharak yam tai he makhoise asumna lona haine mamanaba anido lona wa haine kalui mangda hairno ko kinamta ka pami hairu jabnate hekta puruga lakpini masi mata amne tawri bisina sosobina ni aduga makhoina khalli bisina kaluna ni mathangi numit amagi sajen chatpaki mamanaba aniduna lakka matamda makhoi anina watane kaluse akoina kaino mek ubaga masima pami hairubaga hekta mangmagi mathami hanakte ekeno matogi yo horen sajen chatpada keno matogi yo haduna mamanaba anido wari sane asumna kalu sosobi mamanaba anido makhoi puna sajen chatminne makhoina sum lakpada mamanaba ani te ingitona khrabani mamanaba amana lambi gi mataya amana taramba box amaka ubada asigi box ti am pam he asidi pusai hapanu ngaini he asidi pami bo asumna hadana khungi tawi mamanaba amaduna khamsina basaduna he puno hoy box bu kedogi haino ayam pami bo hadana man harami sosobi medi kalusu hojiki box tu mun yingi kanuna di jamjamna pamadi pu keno haduna hai adubu mamanaba amana khamadi puroida pamdi pami he asumna di hairubani mase
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯅꯤꯕꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯍꯟꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯕꯣꯛꯀ ꯑꯣꯏꯖꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯂꯩꯖꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯂꯨ ꯀꯧꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯦꯅ, ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯂꯨ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯧꯔꯤꯕ? ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯒ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯉꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯕꯣꯛꯁꯇꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯤꯅ? ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯕꯣꯛꯁꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯥꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯂꯤꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕꯅ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯉꯛꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯦ, ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇꯪ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯍꯩꯒ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯥꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯂꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯎ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏ, ꯀꯥꯂꯨ, ꯅꯪꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ? ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯅꯨꯅꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤ ꯏꯕꯣꯛꯀ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ, ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯛꯀ ꯐꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇꯪ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ, ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯦꯕ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯐꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯐꯤ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯂꯨꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯐꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯀꯥꯂꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯃꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ, ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯂꯨ, ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ, ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇꯪ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯨ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯗꯨꯒ
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯦꯕ ꯍꯤꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯁꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯂꯨꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯃꯝꯅꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯔꯟ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦ ꯋꯥ ꯃꯥꯡꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯤꯟꯅ ꯀꯣꯛ ꯃꯨꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯐꯥꯎ ꯂꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯣ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯍꯦ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯂꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯐꯅ ꯇꯥꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯃꯣ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯥꯂꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯅꯅꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯈꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯒꯤꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯈꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯏꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯏꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯃꯥꯏꯛ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯏꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯟꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯏꯟꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯤꯛꯁꯣꯗꯨꯁꯨ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯜꯂꯒ ꯄꯨꯕꯅꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯁꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯦꯝꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯁꯦꯝꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯦꯝꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥ ꯁꯦꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯀꯤ ꯄꯥꯔꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯛ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤ ꯀꯧꯈꯠꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯁꯦꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯂꯨꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯂꯨꯒ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ
ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯛ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯣꯏꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ahal aduna ish nang mamangi khulaw do tawduira asidi migi yumni ko sosobina natte kenom kata haiga tawbani yagadra amakta lawge ba haduna hai matam masida mi su mayam tin bo oitribani na ahal aduna lawbudi law ish adu bo horen kari harakada ba nang thomuk tawbudi yati ko kari haiga da bano sosobina hai aina sida lakpado kalu su ima su kanam khangkidabani asida sa ising charaga leirabadi matam su yama thelagani makoina su aiwa halaktre hadun thigani aduna amuktang lauraga hai kodi pharodra wahai amani khak wadu harakpada ahal aduna ash adubu nungai gadrani mi singchina taraga mu sosobina yani se haraptang lawi seba ekorom da mai gaido amuktu onwiusi tabu tagadrani ahal aduna hai he he aiga maxidi chana chana tabani tabudi tanida ayuki matam su oibani na tabse yangsi kuidi kuino ko asumna harakpadagi mak to pankhatle aduga kalu khoi gi yumgi mai gai onuna thamkhre hojiti sosobina lauri halo halo tawduna yamna kanna hauna sosobina lauri kalu halo kalu nang maxina ko bataragadi aidu somda tangai phadana aru thabam khak chat tab yadana challe aidu ngana halakadabasu halakpa yadre nakoina chak thongdribo ragadi aigi chak su hapkanu asomda ngagi mathelu koi mayam yawa masu lerame masi charaga ai numidang waramda inga tama lalage halo kalu nangna taradi ngasidi aigi chak to haburanu ai numidang waramda lakani ai sosobini kalu asumna hanini laure mana laure ba khonjel do tabada yum madu gi thoram torba miyoi singa madi atei leriba miyoi singa do hekta nokpada kino matarame is yengune yum da cha hakuna aduna haidok libalene is nga thong ma then yawi ka chu hairi ni ai ma masinu pa si ngoni kaino mai sakasibo haduna makhoi se sosobi ki mataw do bi yenglaga adamu noi haladu su sosobi na lauri bu wa adu tabada nokmi yengi laubdu lo singkre asomna su mana yamna kanna laurakpado kaludi ta haudre mamadum ditai mamadu su sosobi na lauri bu wa adu tabada hekta nokpadu kaino matarame isa sosobi sidi mata amnidana chak hapkono haibsi pawa mak ta lauraga haire ini is tumina hablaga chak chara amlion busu ku kai da bodu othoni ikai jakheda hadana mamadu cholame asumna numitigi thoramado sosobi phajani yawkhirame yumadu gi tiliba miyam singado wari mathang pani dilina khibana hojikti makhoi singaduna sosobi duga mic khongliba nupa du chak chamina ba matamda makhoi na kiru no yengi sosobi di makhoi gi mangda thamliba mathelu ko singadu chaba chaba gi wani mana pamjaba chaning madi amani khaktani yawriba asumna numitto yama nungaiba nokning mathorma musu oide oikirame asomdana kari kandori numittu gi matungi warini numisidi sosobi madi kalu makhoi ani yamna kana mahi khara orai ga dabu minni masimangna ngasi gi numit asidi makhoi na kanagma amata chu pulamde aduga asom nakandana numidang warong gi matamda matu sombi lugi gi mahi gi mateng ne khulasida bukhana tharaklami matu sombi na numidang warong gi matam asida khulasida khongthang ase launa thangduna picture ba tarap su laklambi mana sum lakpada nungti numit khudingi sajan chatminaba kalugi manaba ani do hek tan chan thenarami mamanaba ani do gi mitna makhoina khalibana sosobi ne sini makhoju hek obada sosobi haduna ani do tung tanare adumna sosobi kauduna tungi lakam matamadi asomadi matu chombi do tuminna makhoina kauri ba haiba singado taadana dum chalami taadabadagi makhoina manga thali aduga ekhoina kauba khumdini kai chalino na tumda laichibu kai chalino hadana ani duna hangi masidasu paukhum piramdana chatki tawi chakki toba matamda mamanaba mana hek yalubani kaino ne mina wahang su khumdini kadai duna habani hadana hek yalubani asumna makut namada hek yalubadagi atopa khutlamaduna humlakpani tharakpani mamanaba amado khutna duma thaba matamda tarami pikraba petawa mana engon ka phura ini yengune
ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯒꯗꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯇꯨ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯄꯤ ꯂꯪꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯒꯅꯦꯕ ꯅꯪ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈꯪꯒꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯩ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯕꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕꯤꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯂꯨꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯆꯠꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯌꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯒꯅꯦꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯤꯔꯨ ꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯃ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯐꯨꯈꯤꯕꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯎꯍꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯣ ꯅꯠꯇ ꯁꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯟꯊꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯣ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯎꯛꯊꯨꯅ ꯇꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯐꯝ ꯃꯁꯤꯡ 4-5ꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯎꯛꯊꯨꯔꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯠ ꯅꯦꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫